Hwnkhe aboni yagulo chini local ni chini, Hello, hello, hello. Sajla Phola Kwtharni mung bai chwng tini kwthar chini Emmanuel no chwng joto document, jodi omo forest ni thik no khakai, forest no ranger no application khainai. Bini bagwi bo yaphang khorok bai nai. Hambai, jotono no. Do, chwng yaphang khorok laina. Tini chwng oro Emmanuel Trust ni bisingtwi chwng mo Sabroom Monu o kaisa kwtal kaisa English medium oro primary school, omoni bumung nai Emmanuel Primary English Medium School. Sudu English ya, oro chwng teibo chwng bibhinno subject Bengali and Kokborok Roman script rok bai chwng oro phwrwngjaknai. Hwnkhe aswk hachalni chini mo takhuk songrok borok jebhabe mo je main road bai onek hachal, o hachalni bagwi chini amchaini bororok je tabukni o jug na English medium ni jug, boni bagwi central government, state government ebong ADC government bo tabuk chwng uram uram jotto jagao no je convert khaiwi, kono jaga PM Vidya, PM Shri, kono jaga Eklavya, kono jaga o khai Navodaya, kono jaga hwnkhe, tamni bono ei je, ashram school, no, aboni pore, Vidya Jyoti. Tabuk total prai Tripura o 125 ta ni upor Vidya Jyoti tongo. Aboni mul ortho wngkha je chini bororok, oro chini jotto Tiprasa wngthun, onyo jati, bibhinno jonojati, jati wngthung, borokni lekha pora ebong borok je tabuk je medium wngkha English, karon tabuk bibhinno TPSC, UPSC, jekono exam rwna thangkha hwnkhe English nango. Aboni bagwi Bangla jerokom jebhabe upgrade wng tongma hai, Kokborok upgrade wng tongma hai, English no bo abo upgrade khaina bagwi no tini omo kaisa kwtal lama yapri romjakha. Oboni bagwi tini Emmanuel Trust no belai belai khe hambai ebong thinango taibo kaham khai omo chalu khlaina wngthung, obono Ishwar thani ang surinai.